konstruk. Aku adalah ekskavator. Aku adalah bulldozer. Aku adalah truk jungkit. Aku adalah derek. Aku adalah mesin penggilas. Aku adalah truk pengaduk beton. Kami adalah armada konstruksi. Tidak ada kesulitan yang dapat mengalahkan kami. Ayo kita cari tahu di manakah armada konstruksi dibutuhkan. Renovasi taman hiburan. Taman hiburan ini telah lama terbengkalai. Aku ingin merenovasinya. Wow, ini dia armada konstruksi. Aku dapat mengandalkanmu untuk merenovasi taman hiburan. Tidak masalah, kamu bisa mengandalkan kami. Aku adalah derek. Ayo kita rakit akuarium terlebih dulu. Ayo kita amankan penopang terlebih dulu. Bangunan akuarium sudah selesai. Aku adalah derek. Ayo kita pasang kabin baru untuk biang lala itu. Pasang kabin baru untuk biang lala itu. Yeay, pemasangan biang lala sudah selesai. Aku adalah derek, dan aku juga bertugas memperbaiki kereta luncur. Ayo kita rakit jalurnya terlebih dulu. Pemasangan jalur kereta luncur telah selesai. Aku adalah bulldozer. Izinkan aku membersihkan tanah sebelum memompa istana. Aku adalah mesin penebar rumput. Aku ahli dalam meletakkan rumput. Berikutnya, ayo kita pompa istana. Usap ke atas untuk menghubungkan pompa dengan istana. Ketuk tombol untuk memompa istana. Istana goyang sudah siap. Yeay,
Konstruksi taman hiburan telah selesai. Aku cukup puas dengan taman hiburan yang telah direnovasi. Ini lencana untukmu sebagai penghargaan. Kuis panda kecil. Ayo kita cari tahu seberapa pahamkah kamu. Truk konstruksi manakah yang dapat digunakan untuk meletakkan rumput? Mesin penebar rumput, mesin penggilas, bulldozer. Kamu benar. Pertanyaan berikutnya, truk konstruksi manakah yang memiliki sekop besar di bagian depannya? Bulldozer, derek, mesin penggilas. Kamu benar. Pertanyaan berikutnya, truk konstruksi manakah yang dapat mengangkat benda tinggi ke udara? Derek, truk jungkit, truk pengaduk beton. Kamu benar. Semuanya benar. Oke. Ayo kita cari tahu di manakah armada konstruksi dibutuhkan. Rekonstruksi villa. Aku tinggal di rumah yang menawan. Aku ingin membangun villa dengan kolam renang. Ini dia, armada konstruksi. Ini adalah daftar tugas untuk membangun villa. Aku dapat mengandalkanmu untuk membangun villa. Kamu dapat mengandalkan kami. Aku adalah ekskavator. Biar aku robohkan rumah tua itu terlebih dulu. Aku harus mengganti mata bor yang keras. Ayo kita mulai merobohkan rumah itu. Selanjutnya, kita akan menyekop kerikil. Aku harus mengganti ember. Singkirkan batu-batu guna ini adalah truk jungkit milik armada kita. Dia bisa mengangkut pecahan-pecahan batu dan sampah. Aku adalah truk pengaduk beton. Tugasku adalah membuat beton. Atap itu harus dicor dengan beton. Sekarang, ayo kita mulai membuat beton. Tuangkan material ke dalam corong terlebih dulu. Kerikil, pasir, semen, air. Beton telah dicampur dengan benar. Sambungkan pipa-pipa dan bersiap-siap untuk menuangkan beton ke atas atap. Aku adalah Derek, dan aku dapat mengangkat barang-barang berat. Pilih ubin dan pasanglah ke villa. Berikutnya, ayo kita pasang pintu dan jendela villa.
Aku adalah ekskavator dan aku akan menyelesaikan tugas membangun kolam renang. Ayo kita gali lubang besar terlebih dulu. Pilih ubin dan pasanglah ke kolam renang. Putar keran untuk mengisi kolam renang dengan air. Berikutnya, ayo kita mulai menghias kolam renang. Tugas membangun kolam renang sudah selesai. Wow, villa sudah selesai. Menakjubkan. Ini rencana konstruksi untukmu sebagai penghargaan. Terus bersemangat.